Rovisteach chóirde is mis ónpi marchu agus seo ord an Ardán agus iniu big me duine léirhasa gráma a honnig mé ní Ardán ach I bark néh cuihín in le seád Camden agus drama ní drama radio ach drama clúisin ó clúsáin le híomh O'Connor a bhí ann mar chuid de éile Imill drámaíochta bhla Cliath agus nu bhí gceist ná gur landálamer ag an bark ag ann Féile agus gur tugach cód fuair nó tugach QR code doing agus daim simar fuair méigen ar an siomh áire seo agus dééis simar leis linn ar glúsáin féin agus dúirling siúil timp na pórca agus níos go bhfuil ólascah ar fortnéh cuihín agus pórcín beag bídeach atá tá gearglóir do Whelan's an sin agus taíonn sé go mórlam a bheith siúil timp ar barc tá seanna relig ann agus a lehéad ach an drama conviction well, my ansult godoas písa an láidir srí nóirta agus an siimplíocht a baint leis ach banan sé 6 le scéal drifóracha agus sin ghfuil sé bahasnéisiúil nó anna bhahasnéisiúil mar físa banan sé le hiamh mar scríóir agus an tauras a bhíon arthaí agus an tauras a bhíon ar scríóir cumadóirí mar le an gumas agus bhfuil an cumas fósacha agus bulna ar méid tá cumas fósacha agus beg ach an says cadrahí le na drifúr agus cuasaí COVID go dagadís chuig an barc seo le siúil timp léir agus mí sé gáil caí lena chéile agus an sin sais an cadrah an tí ar athraigh an cadrah acu lena chéile íomh an drifúr mór agus an drifúr óg agus is inis techt an inmhe agus í na ban agus I seasamh ar a rá cos féin agus a lehéad agus an sin taan íomh chuig nua áireacht tá drama le an agus tá an drifúr eile an is stoilm agus tá is sunraí imethe beganí chun doléir tar tam ó níos an rúte ach is scéal is grá idir drifúracha agus na ceistena sin a bhíon na dó na geirbe ag alíontóirí gus rud a chu intarm bhí rud daibh go háin anhá as is dúrachling siúil timppel ar an relic nó ar an barc tá sé sépélín is stig an agus an sin críocht an hí hí pí alína an ag an deire ach chuir sé intas an iridúanta gur thuúla mé focail aigen sa script agus ní hégur gomininic hí an túidir ag caint faoi rudí áirithe san áit mar sin agus an sin chluisfá clín agus Vís hána gur mé brenn neirde ar an glug ar an snáil an sépéil. A cúpla ó eile bhí focail an agus tír bhí me brenn ar chuoine nó brenn ar rudaí agus bhí nachs ag an eisteach an agus trí chomhthirlúnt go bhacha mé rudaí agus bhí ar a clinge leis an rudaí bhí athlú I mo chluas a freisin agus an sin go mórlam agus chuid tír sin é a thirlíns má éistin tú le riise cainte ar fe lethir a clig na mar sin gur sin níos céirna sin agus má bhreanín tú timppelairt uaireanta feice tú an focail atá a chlusagat ag an am céine agus an sin go mórlam agus dúach bhí sé rud mach na bhacha baint leis freisin ag siúil timppel agus sin ag an deire chríochníomar agus bhí an písí alína cupáin mhóra caé agus bhí san ann cadí na rudí atá caiilte nó na rudí atá gnóthe a going le linn an dábhlíonn dhearannacha béidir ní is an céanúir scríomhach an drama seo béidir go meach sé níos níos cuachtaí an chuid sin de dá dóirláach sé bhíohin nó tamhin nuair bhí mar 6 teachtas COVID ar bhachtta bhisteir darmlíon a bhí COVID ach an písa an scéal grá sin idir drifúracha agus an talíontóir agus tá gnéthe na deachreachtaí atá ag an nglóir sin ar gluas mar le feiban iacháin agus smachta áil a ríis ar rudí áirithe písí sin an láidir go deo agus tá sé spéisiúil ní raibhéin eistúir os ar ggóir ní raibhéin léirúáin sa bhí mar ag saoilún rudí seo muid hain bhíon siomh á láidrú go mór siimplíocht áirithe baint leis ach dair chucéon leis darlumm bhí se an láidir agus an cuachta mar písa an spéisiúil in siomhíntaach ir sé go mór nílas agam sé fós ar siúil ach dearing go méidir gur féidir a dhéanamh ríis nó le head bhá mé ansoltas sin é conviction le Átha O'Connor a bhí ar siúil mar chuid de éile Imill bhla Cliath. Slán am líon a chuirde.